Par exemple nkunda kwereka nk'akarorero ona aba bitwa aba plant mashuri bakora amasuku nandi urashobora usanga umuntu akora ibintu by'isuku arahembwa kuruta umuntu yicara muri biro hano uri muri biro ari boss y'uwo muganda yahaye amahanga uko akazi kaba ari isuku bikamahera bamenshi ishuri musanga ridufasha kunguka mu mutwe baguka mu mutwe no kumenya umubano n'abandi kumenya kubana n'abandi afite yo wize nyene tuza kwigisha n'abandi nico kidufasha cyose life vraiment nayibonye cyane twabura kubona warigeze usonza umunsi umwe ngo icyo kurya gikene jewe naba kumutanga nka baskuru nkajya intete ubu mayere go quartier ubu bamwoyira gufukafuka aho haba muri cyo bahiye life basanga par exemple nk'umuvye yarubatse inzu kumutanga me akazi karahetse life irabakubise ngiye ngo ntashobora kwigurisha bati naco twaye tuzojya fo so watunga abishi barabaye ugasanga turabona umuntu yingiye mu gipangu kabisa kandi kona kigobe rohero bien ngabo usanga yakwituga bihara abeto bamwe basanga James nka control par exemple c'est control abarinzi nka batatu muri Amerika aba Canada bakagomba kukwezi bino kwazura postingirwa byabo ro cyangwa muri inzi yasohoye indirimbo ntari ngaha kufasha ku radio ku televiziyo ukaronka amafaranga uko ya je nta kandi kazi nigeze nkora Soti nakoze no kwa TV online makeye mwajewe nta kandi kazi ndakora Okay, yes, reka tubaramutse tubifurize kugira amahoro amagara meza n'amafaranga tubaye kazi cyane mu kiganiro ishuri ry'ubuzima aho no munsi tugiye gusangira kino cigwa n'umurundi aba muri Canada ariko n'ubundi yamara yagisha abarundi n'abarundi kazi imisi yose ni Gibieve tubikaze cyane bakoze cyane imisi yose n'ubundi naho uri hariya umuna kumva mu rurimi rwanje oya ni bondi reka aho jawo sene yo avuye n'ushaka kubagira okay aho mu mutima ubizi ushaka kuyibagira kamere okay imbere yo kugenda je nenda kuzi nk'umu promoter promoting abaririmbyi kandi nabonye ubona bitanguye kera da naho ugeze hariya warabibandanije aka motivation gamutare kabigutuma naka afite ari ikintu bita ikintu ukunda nikora ikintu ukunda nk'igiheba okay naho uja mu bindi bintu usanga wagarutse nyine kubera vuga ati ikintu nkunda ni iki n'umuntu ntibashitse hariya wasanga hari abastare b'abakanadiye ba Dax n'abandi bakomeye hariya mbega uje gucukurikiraho no barabaho mugabo hari nirega uzoshaka kurabe kenshi abantu naho bataba bavenga mu Burundi bava mu bindi bihugu byose byo muri Afrika iyo bageze mu bihugu bya hariya kenshi usanga gumana ya mico yawo wakurikirana inzi wawo janje mva naguma nkurikirana inzi wacu kenshi usanga kwa Facebook yawe iriko abantu benshi bo ngaho mu Burundi usanga kenshi umubona ivyahanye rero nta handi je nifakuza navuga ngati manaje wacu hakija uri hariya bahakumbura afite umuntu nyine haryoshye nabonye abantu bari ngaho i Burundi hakuba baza makuru cyane ku gihugu cy'u Burundi ubabaza nk'amakuru kuri biriya bihugu ahubwo niyo bamenya muri market dukurikira ibitari by'iwacu gusomba iby'iwacu wewe uri hariya wamenya amakuru cyane ya Canada cyangwa i Burundi amfite ukuntu bigeze ibintu turi kuri social media yaho ngaho iwacu umuntu ariko kugena social media zaho iwacu hari gabone ibintu byo ngaho iwacu bikamubesha nuko natwe nuko nawe uri ngaho uravye social media zo mu mahanga hari ibintu byinshi zikubesha zozo jemura mengo ni zitera iteka bijya bihugu donc zirabi promoting mu ishusho nziza no afite ibihugu byose ndashaka ndagoye nka example ibihugu byose bya fakinga basi tubona kuri social media si yo life ya bacha babigira kugira tubakunde cyane none nkuko ngabo uja usanga mu baby berakumusanga akigenda kwiyo ka golf ahagira kiri garden akifoto cyaka video cyo mengana mu boss cyaka cyo mengana mu musiri mu
rero n'abazungu nuko umuzungu rero usanga life itageze neza mugabo akiriya akantu kuri social media ushaka gushaka akantu kaje niyo mpamvu naho ne ku bazungu kenshi naho ne basohokera ahantu heza ukabona baca gafata ka video nawe nkoreye ne urimo twekwe aba mu Burundi tubonye umuzungu abigize ubona umenga hari karabesha ngo sio life naho baye. Okay, ndeka ko murengera turaza kubijema ahubwo gato Jesse nkugaruka gato kino kiganiro cyacu ni kijanye na development personnel dufasha umuntu wese kwitora kuyorienta mu buzima ariko di yari yakuze gute jewe navuke ngahe Bujumbura nyene ukira Rohero abita mu Gatozi mbeshi ya barahazi ego ndakurira kuriye mu giti tu ya no kuko byari bisanzwe abantu bashaka kuja mu giti basanga muri life birenze mugabo ego no kuko nabaye kumutanga prenda wa kumutanga kuja kwa mucarama muganda ja kubona mu isiku nabaye mukamenge cy'ibitego cy'isa none kumujene Bujumbura n'ubwawe kabisa mba bajya kugateka nje mu mageto ndabe rero magato nyene niho nyine tutanga gushira ubwenge cyane kenshi abanarize nyene so mashuri isumbuye university nayi heje nyene aho umenga mashuri ntacafasha cyane niyo niko kuri none n'ubu niko tubibona abasitu nk'abazungu kwiga mu bisanzwe si ibintu umuntu yatira kugisha umugani yapara yuhanje jewe umwana wanje sinzomwatira kwiga azobigira shasa bireke no ahubwo ikintu gihari twebwe abanyafrika tugiye guhindura ko si abazungu bamaze gutemberera bakorera ko cyane eske nigiki kizomfasha iki nje kintu tuba dukwiye kumenya cyane nande eske ibintu ndiko ndiga bizomfasha iki aho ugiye kubiraba ucyo benshi usanga baca mu myuga bakiri bato muko je nk'umwaranje muko turana muhaci yakuja kwiga amasiyantifiki Rwanda umenye hamwe ati weja kuja mu zera kwigisha kubaza cyo nawo mekanisha kwigisha ko n'imodoka aca gitangura ari muto azogere gukura experience ngena mu amasiyantifike n'ibyo scientifique kuja ngo muri université y'u Burundi bigengo droit bigengo histoire Chera mwana vraiment kiri mutuka mwigisha okay reka twisakurize ku mwugumu arazungu nawe ko bameze ariko ariga nawe ntingi ibintu byinshi abagati cingiye kubi ibyo nico cyo cyambere mu buzima nuko hari ibintu byinshi cyo kwiga imyuga myinshi abati je niziki nico kizomuzi me nka twebwe twaje par exemple ibintu bya gestion nta munsi n'ibishuri ndafasha ariko byaragufasha none ubumenyi uri kurakoresha ishuri kintu gufasha nini tudatahura ishuri musanga rigufasha kunguka mu mutwe baguka mu mutwe ko kumenya umubano n'abandi kumenya kubana n'abandi afite yo wize nyene tuza kwigisha n'abandi nico kidufasha cyone okay ico gihe none urumva wize gestion warufise indoto kuzoyikoresha na sectionize je nawe mamageza aho myandikije muga wumva ko ni gikuzo kwiyorientamo nyuma yo kuyaheza afite ngaho mu Burundi ego urashobora kwiga par exemple urashobora kwiga ntamenya iyo kugira ugetse amashuri kandi n'ikintu ngirakamaro cyane mu buzima bw'umuntu me abajene b'iki gihe twiga tudafise intumbero usanga atsinze kwiga usanga agiye muri section atazi n'ikimaze atazi iyi section ngaheza nzokora iki yo twihembera cyane nk'ubu par exemple niyo abajene benshi abo bidoga ngo ubuzi kandi benshi twiga tuvuga ati turonka akazi mu biro turonka akazi muri banke mwawe uri gutera imbere uko gukora muri biro ariho uhembwa amahera make hariya muri Canada niko bimeze
ukora akazi koroshe rikamera abamake ukora kari akagoye rikamera abamake babuzi bahunga yana nk'ubwo twe duhunga ngaha mu gihugu wacu mu ntari naho usanga ari guhemba neza Par exemple ndakwereka nk'akarorero ona aba bitwa aba plan mashuri bakora amasuku n'andi urashobora usanga umuntu akora ibintu by'isuku arahembwa kuruta umuntu yicara muri biro hano uri muri biro ari boss yo mu Rwanda yahaye manga uko akazi kaba ari isuku bikamahera bamenshi okay sasa rero we ndumva numviza wavukiye mu Irohero mu Gatoki mvuze ko uvukiye mu bakire sine wambeshe ariko uwarigize ubabazwa n'ubuzima cyane cyane kandi nawe nakwititse n'ubuzima mb'ahantu heza life igoye tugiye twaba kumutanga life yarabaye twaje nakuze mbana mama gusa mama yaguye mu bisanga by'akazi bimaze kugenda uko tuhatwe nyine turabana muhira wowe ugira kangahe kingira kabiri twabana turi batatu bari icyo gihe hariho umupetitsere babana muhira uriga mwento twabana turi batatu ariko ndiga muri secondaire nari umufinaliste life vraiment nayibonye cyane twabona kubona warigeze usonza umunsi umwe ngo icyo kurya gikene jewe naba kumutanga nka baskuru nkajya intete ubu mayene ku quartier ubu bamwoyira gufukafuka abahaba muri cyo bahiye life basanga par exemple nk'umuvyeyi yarubatse inzu kumutanga me akazi karahetse life yabakubise mugiye ngo ntashobora kwigurisha bati naco twaye tuzojya fo so watunga abishi barabaye ngaye ugasanga turabona umuntu yinjiye mu gipangu kabisa kandi kana kigobe Rohero bien ngabo sana yakwituga bihaye bibaho Yo jenga par exemple nabaye makatsi wa boss hana no masite ndabizi uko abantu mwiste bafite amafaranga menshi cyane mu boss mwana nshaka kubisigura hari umuntu usanga abahumiste par exemple saa sita kutugaye ngaho n'inyama n'ijoro yari yo mucenga n'amafiti n'embye akibera mu kageto kiwe fresh nuko sanga aho ndi aho ndafise inzu be afise uduga rutaye barukaze baje kurabana nabi mucinga haraga ugaye ngaho n'ijoro nari ko ubuzima wabaye baba yabo ngo nimwe ni biro bafaye umva dikera okay ubuzima ndamuzi cyane hano ubuzima burangoye muri life yaho yacu mu Burundi kubaha igeze igihe kimwe ukinga i Burundi utaraje muri Canada ukuri ikintu utaruzi ko ukoze ndavuga ibijanye n'akazi oya ugeze avuze je ahubwo bifise amashance jewe nta kandi kazi nikaze nkora je natanga ku ya page ya Facebook ya 2016 Ubwo nsaba ndabikora nk'umuntu nk'umufana bisanzwe. Ejo gihe wari ukiri umunyeshuri ariko. Nayo umufinaliste. Rero cyo gihe ndibuka hariho page ya Satisfy ndarakoze. Ejo ncanza nk'umuntu avugira isi. Kigere ndamenyekana cyane. Ubu baje nabo mpinga nta mahera. Ico gihe maze mura challengingana nige yarinda. Ya. Chege hariho hadugezera twika sana. Basi twatwika sana ku mbuga igihe haca bashaka kubaho concert yafize na Sabi yase twabishusha yashuha sana. Muza nk'abahiganishwa nani mukari hajya yafuza abantu ndagatukajya wagira amafakti ku byari biryoshye sana cyo gihe. Biryoshye cyane cyo gihe. Rero uko imyaka iza surtout abantu ba generation en fait hari ukuntu muri myaka abantu batakunda social media cyane sinyo basi bona para muri kigiye urabona ko abantu bose
bataba yuko social media ari ikintu ushobora gushaka ibintu byawe bikagera kure abantu babibona urumva komsa rero kiya ntibabitahura makarice gihe nibera muhomo je na profit agasitse tu sohotse abona nene abantu genze mwagohemo ya na profit agasitse rero no hako nyene rero ape 2020 batangura biraza buke ubona umuntu aza kubwira amfasha gupostinga akagwa nka 3000 agwa 2 nawe amahera je nk'ukwe ndayareke wone untiyakoreye bibiri byagusa akantu k'umunota ati tanamani kanga kubona basi ukwizoro nka gasamire sa 50 mba rero après nka 2021 yatangwa rero biraduga cyane mba utangwe kubona abantu hari gusanga abantu bugure nka banke guhamagara tangura ibiki rero vuga ko natanguye kwipangira jewe ariko ya page wavuga uva muhiri wanyu ico gihe wari ushatse iki muhira none hari yawo abeto abantu basanga James nka contract par exemple c'est contract n'abarinzi nka batatu muri Amerika aba Canada bakagura ku kwezi bino kwazura postinga byabo cyangwa muri inzi yasohoye indirimbo ntari ngaha kufasha ku radio ku televiziyo ukaronka amafaranga uko ya je nta kandi kazi nigeze nkora sote nakoze no kwa TV online makeye mwajewe nta kandi kazi ndakora bomba uyu munsi hariho kandi arabu aprenera burogu ukamya ngo tugembese nko usanga me yandonke akazi nyanguze ndasensamile utonda misi yose kwa sensamile wata nkabwakwe abatuno urumbo weje gihe vraiment kuri je navenga hamwe maze kuva ngabo ndi muri 2024 nke 2024 mu mpera je naronka hafi 2 kwezi kubera page ya Facebook nto yahembwe na Facebook ahubwo yahembwe n'abantu korana muri nk'icyo gihe rero jewe niko nta kandi kazi ndakora ngaho mu Burundi kandi ariko muri aba star bahari hariho umustar yo kwishimira ati ujya bienfait yaramfashije kuduga ahubwo nuwaye mwose ukuti abashasha bari hit bose abo bose Dramati badiwani abari noje abone afrere aho sije nashobona yose yikaze hano je ntafashe kandi bose nafije atarumwe aravuma atarumwe aramenyekana ukiye ngombya afite urumva uko uravye generation ya 2020 nuko boya 2020 cyangwa nari mu bantu bavuga kuri social media nari mu bambere kamene urumva utayikumva dukoze utayivuza kuyo habanyandikira nkabamunya fratana kuri mu go support wasanga ari tunyeshure hari bamwe guhamagara mukicara mugasangira twabya turabibona naho ubona ko ubuzima naho atari fresh mugare gitangaje abastar y'abarundi rero amaze gutendera cahiye cyane ko yakurenze aravuga ko n'umengana gikenewe kandi jana babwiye ati jewe nabona naho hotel imbere cyose nuza kurondera hotel imbere shauri yabo ngaho mu yatiko cyane umuntu je namye mbara kafisi impano cyane yari nyinshi Sino jana sinzi ngo nishiziwe byoshe kandi zari zizwe asubira bakambwira nkamufasha iganiro nkamustingira iki ambwira ati no jura ashoboye mugabo ivyo byari bikaze ndimo zizabo ndizari zizwe mugabo uriko yumviza abari ndimo nziza urumva kandi ukumva yuko afise amalyrics meza me bikagorana kubera abati ni chance y'umuntu cyangwa umuziki ni chance abo nk'uyu munsi ko hariho social media uriko uraba nk'ubu abantu bari kuri internet reka dushaye dufate Facebook ni kure ni kabarundi benshi abantu bafise ama page manini cyane
baba aba star nyene baba bandi ba promotinga mugasanga ivyo bintu ntibiko birabaha amafaranga no bivana pe oya ngaha nyene ari ibintu bakunze kuvuga kenshi iterambere ry'ibintu byose iterambere ry'igihugu ona nk'ubu naho ufata basi nk'abageni bacu b'abarundi tubaterera muri Nigeria batajya barabarindiye tubaterera ngaho mu Burundi aba batubonye ngaho mu Burundi bosigara babona yuko bajya natwe abacu bapfuye ngaho muri Nigeria bari bazinze ariko iterambere ryose rihura n'igihugu rimwe niba for example umuntu ari muri Amerika ashobora gukora akantu gatoya kagatuma atera imbere ku rwego rurenze kandi bisanzwe kandi hari abandi babikora ngaha cyane yego me ugasanga hari umuntu for example nk'ubu afite impano aradukina amakomedi aradukira amakonteni akaraga n'amamiliyoni muri Facebook usanga duhere y'ibisento 3 million 4 million niyo basanga aco byinjije umuye yambara udukambi nta mahera niyo rero babanije ariko yepeyanye cyangwa eligible nyene bitangwe kwemererwa kwinjiza amahera biri biento ni vuba ntibavyumvise biya nivyawa rero uzobona bizorinda kandi rero bijya bintu bizofasha igihugu cyane bigwiza amadolari menshi uba mu Burundi amadolari yatoye yavuga ko bigenda kose igihugu nk'amarundi we urumva basa amadolari yinjira mu gihugu byose ya afite hari ibintu byinshi social media yumfasha bibaze kuba yariki